Ngati mufuna kuti anthu asamathe kupanga comment pa ma TikTok videos yanu, tatiye ndoleseni kuti matani. Kapena mwina munalakwisa kuti munachosa malo opangira comment pa ma videos yanu pa TikTok, tatiye ndoleseni kuti matani. Kuti tikonze vuto limene lili. Ngasina pange follow, tenti pange follow. Ndipo mosataya nthawi, tenti yambe. Ndemwe segula TikTok wanuyo mapita apa pa profile. Ndemwe chisanzo video ndi imene mufuna kuti isamatheke ma comments. Mwina video ina yake simufuna kuti anthu apangepo comment. Ndi uthangopanga select video yo mwachisanzo iyi. Ndikupanga apa pali matata atatu. Kenako izi nkuzikankhira uku. Ndikupita apa pa private settings. Ndekuti umathetha apa pa allow comments. Ukapangapo chonchi, ndekuti video yakoyo singathekeno kuti munthu apangepo comment. Ndingati mufuna kuti ma videos anu onse asamatheke ma comment, ndi mapita apa pali ma line atatu. Ndikupita apa settings and privacy. Ndikupita apa privacy. Ndikupita apa pa comments. Kenako apalemba kuti allow comments from. Upapakapo click. Ndekuti ukapanga pa no one, ndekuti palibe amene atazipanga comment pa ma videos yako. Friends ndekuti azinzako okha. Everyone ndekuti aliyense. Basitu ngati mufuna kuti ma videos ngati amene wawa asamakuphonyeni osayiwala kupanga follow. Tenti onanso video satira.